Де дика хуьлда шун, вастий. Оха дӀахьо «Истори агӀонаш» аьлла йолчу циклера рогӀера передачаш. Тахана кхозлагӀа передача ю, дӀахьош ерг ву соьца сан хьаша Нунуев Сайд-Хьамзат. Сайд-Хьамзат вевзаш, дика вевзаш волу яздархо ву, исторически Ӏилманийн кандидат, Ӏилманча а ву. Хьамзат, хьо марша вогӀийла. Дела марша хуьлда. Тахана кхозлагӀа цхьаьнакхетар ду вай «Истори агӀонаш» аьлла йолчу циклехь. Тахана стенах лаьцна дуьйцур ду вай? ТӀекхуьучу вайн кегийчу нахана ца хууш, тӀаккха баккхийчара а тайп-тайпана дуьйцуш, вайн къоман хьадовлар, вайн истори, вай муьлш ду, и хӀуманаш билггал сецна хууш хилча дика дара цхьадолу хӀуманаш. Царна юкъахь, масала, нохчо боху дош мичара хьадаьлла? Муьлш бу нохчий? Вайн историн кхетаман бух ма бу и. Хьажал, оцу тӀера хьаду и дерриге а. ТӀаккха цхьаболчара нохчо бохург нохчийн латта охуш лелаш нах хилла, нох лелош хилла, цундела ду вай нохчо бохуш, яздо цхьаболчу профессорша, яздеш берш Ӏилманчаш бу. ТӀаккха, ну, тайп-тайпана хуьлу-кх и хӀуманаш дӀасаийзош. ТӀаккха вай ма бежнаш лелош ма хилла. Бежной хӀунда дац вай? Я шинарой хӀунда дац вай? Вай нох лелийна бохуш, нохчий ду бахар, и вай хӀума, вай истори, вай къоман хӀума гаттар санна, пайда боцчу даккхар санна хета суна, ма-дарра аьлча. Ткъа хьовсал, хьалха, совет заманчохь ма вай оцу большевикийн, чекистийн тидамехь долчу хенахь олуш долу дош лелош дерг дуй. ХӀетахь олучу алам олура, яздечо яз а дора, къайладаккха аьтту боцуш хӀуманаш ма ду, гуш лаьтташ яхьан гуш долу хӀуманаш, хууш долу хӀуманаш. ХӀетте а олуш дара вай шира къам хилар. Вай дӀа Урартехь дина йозанаш, нохчийн маттахь долуш, тера долуш, и дерриге а хӀуманаш хӀетахь доьнна а хууш дара. ТӀаккха цуьнах лаьцна бакъдерг дийцича, Дишириев Юнуса а яздора, вайн дуьххьарлера нохчийн профессор. ТӀаккха цо Ӏамийна волу, цуьнан хьерчаш делла волу Чакаев Кати, вайн профессор. Цо киншка араяьккхира «Вайн мотт, вайн истори» аьлла. Но и киншка ара ца ялийтира. Оцу хӀуманаш гойтуш дара-кх, Хьамзат, вайн къоман орам дукха шира хилар, вай генара хилар. ТӀаккха вайн школьный учебникаш тӀехь яздина дара, вайн СССР территори тӀехь уггаре а хьалха кхоллаелла йолу пачхьалкх Урарту ю аьлла. Амма дацара яздина и Урарту нохчийн пачхьалкх хилла аьлла, эрмалойн пачхьалкх хилла аьлла дара яздина. ТӀаккха вай хьан истори лахйича, хьан орам гатбича, тӀаккха хьан яхь, хьан деналла, хьан оьздангалла, хьан гӀиллакх охьатаӀо ма гӀерташ, нийса ма дац, Хьамзат. ХӀинца вай и дойтур дац, Дала мукъ лахь, вай Ӏилманчаш бу, вай дуьне ма-дду, я даьржина а ду. Вайна хӀинца, масала, туркойн Ӏилманчаш хӀун боху а хаьа, тӀаккха Западехь Ӏилманчаш хӀун дуьйцу а хаьа. Вай тӀекхиъна оцу хӀуманна. Цундела оцу вайн телефонаш чохь массо а агӀор, массо а денна а вовшашка дӀасатуьйсуш, гойтуш, гучудаьлла ду-кх и, даьржаш ду-кх и. ТӀаккха цхьаболчара, бакъдерг дийцича, дӀогӀа дукха гена доккхий дуьйцу и, дуьнен чу дуьххьара кхоллабелла болу мотт нохчийн мотт бу, ша дерриге а дуй, ерриге а цивилизацеш нохчех хьайолу бохуш, ну, вай церан цӀераш йохур яц, но И дийцар а нийса дац, хӀунда аьлча нохчий цхьана наха хьан ма бевлла. Вайша хьастагӀа элира и, нахские народы, пранахи, протонахи олуш ду-кх Ӏилманехь хӀума. Но и муха делахь а, Хьамзат, вайн къам дукха гена шира къам ду вай. Ага, хьуна, вай цивилизаци олу-кх цхьа дӀоге, кхиамаш хилла, яккхий гӀаланаш хӀиттийна, тӀаккха йоза-дешар долуш, генадевллачу къаьмнех. ТӀаккха и цивилизаци, материальный цивилизаци хьуна гуш ю и, хьан цӀийца а ю и. ХӀинца Ӏилма ма ду генетика. Цара шаьш хьабохуш ма ду, адам цӀийца хьадогӀу массо а ма олий. Вайн баккхийчара а олуш дара, и цӀийца ду цуьнца олий. Суна дагадогӀу, кест-кеста, уггаре кхеташ болчу баккхий наха муьлхха а хӀума цуьнан ойла ечу заманчохь, оцу шайн цӀийца ду оцу тайпана и, масала. ТӀаккха нохчийн къоман цӀийца хӀун ду хаьара царна? ТӀаккха кхечу, тӀеюхуш болчу сагӀа доьхуш лелачу нехан цӀийца хӀун ду гергарчу хьесапехь хаарна вай уьш дуьйцур дац. А вай вешин бух лаха гӀертар, вешин истори лаха гӀертар. И тенца доьзна ду, Хьамзат, вай хӀинццалц хӀо дуьнен чохь бандиташ дуй, террористаш дуй бохуш, вай вахьтаӀон гӀерташ, вай пайда боцчу даха гӀерташ беш болх ма хилла, тахана а цхьа сецца а ма бац и болх. А тахана-м нохчаша бакъдерг дийцича, гойтуш ма ду Украинехь, масала, Ӏа дуй, вайна хӀара Россия дукха езий, хӀара Россия вай мохк буй, вай хӀокху Россин дай дуй, и чӀогӀа мехала хӀума ма дуй. ХӀунда аьлча вай чӀогӀа къам ду, яхь йолуш къам ду, хӀу чӀогӀа къам ду. Иза а дара вайн баккхийчара олуш, хӀу чӀогӀа ду я хӀу цӀена ду олий. И хӀу гой хьуна, Хьамзат, хӀу гӀабакх хӀу а хуьлу, доккха хӀу а дуй. Цуьнах гӀабакх бен ца хуьлу. А канадская сосна олуш цхьа хӀу ду, жима хӀу ду, и бӀаьрго хала бен лаца а ца лоцуш. Цуьнах инзаре доккха дитт хуьлу, 5000 шарахь даха а дехаш. А хӀу тӀе хьаьжча, хӀума ма ца го, оцу хӀу чохь дерг дуй, оцу хӀун тӀум юй. ТӀаккха вайн и хӀу тӀум вай тахана иштта гӀехь дайдина дуьйцу моттахь, аса вайн кегийчу кхетийта гӀерташ дуьйцу и дуй. Вай хӀу оьзда долуш къам ду вай. Вайн гӀиллакх, вайн оьздангалла, вайн деналла, вай оцу западо чукхоьхьуш йолу и бехаллаш хьа ца лацар, вай и тӀелоцур ца хилар. И вайн къоманна дика хилла ца Ӏаш, йолчу Россина а дика ма ду, вай Россехь даьржаш ма ду, дукха ма ду вай Россехь Ӏаш. ТӀаккха вай санна долчу къаьмнаша, бусурба дино, вайца йолчу нохчалло, вайша долчу бусурбалло дуьхьало ма йо оцу западера хьакхоьхьуш йолчу бехаллашна. Тахана-м и вайн куьйгалхоша а кест-кеста олуш а ду, и гучудаьлла а ду, хууш а ду и. Ткъа цу кеппара ду-кх, Хьамзат, вайн кегийчарна мичча новкъа хаийтина, дӀахаийта дезаш ду-кх и хӀуманаш. И гӀо нохчо бохучу дашна тӀе волу вай шиъ. А, нохчо боху дош. Со гена хӀунда вела хьуна аьлча, геннара тидам ца бича, хьо меттиге охуш долчу нохгора хьийзарх кхетар вац хьо долчу нохчо бохург мичара ду. Хьажал, нохчо, нохчалла и ша дерриг а, Делан салам хила, Нохь-пайхамарца доьзна ду. ТӀаккха седьмой векехь йолуш ю-кх армянская география олуш. Цу тӀехь, цул хьалха а гучудуьйлуш ду-кх, хӀинца суна билггал ала хуур дац, но хӀетахь денна а хууш ду-кх и нохчий бохург Нохь-пайхамарца доьзна дуй. ХӀинца, масала, нохчо бохург, нохчо Нохьин тӀаьхьенах верг бохург ду. Вайн динан идеологица, вайн хьадисарехь, вайн хаарехь дуй, Нохь-пайхамар хьадевлла-м дерриге къаьмнаш ду, масала, иштта ду-кх вайн динан идеологица. Амма нохчий бен и цӀе шайн къомаца сацийна дац. Шайн къоман цӀе Нохь-пайхамарх дӀахӀоьттина нохчийн къам бен дац. ТӀаккха хьажал, 1966-чу шарахь араелира сан цхьа «Нахи пророки. Судьба» олуш цхьа киншка. Оцу киншки тӀехь Ас зорбанан маттахь дуьххьара аьлла дара и хӀума. А хӀинца ахь Википедия хьайиллича, тӀелаьцна, дуьнено тӀелаьцна. Нохчий потомки пророка Ноха аьлла. Сийлахь ма ду и. Цхьа хаттар ду сан. Ахь боху, Нохь-пайхамарах схьадаьлла, Адам-пайхамарах схьадаьлла аьлла дац вай? Адамаш олу, масала, нохчийн маттахь, Адам-пайхамарах хьадевлла дерриге а долу дела, массо а адамех адамаш олу. Кхетий хьо, муха дӀанисло и? Нохь-пайхамарах хьадевлла вай долу дела, вай ваьшшех нохчий олу. Адамаш, Адам-пайхамарах хьадевлла дерриге а къаьмнаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа дерриге а къаьмнаш вай динан идеологехь Нохьах хьадевлла аьлла а ду. Ну, гой хьуна, и хӀуманаш, цхьаерг религиозный идеологи ю, важа научный идеологи ю. Вай оцу религиозный, научный идеологи вовшаххотталучохь хуьлуш ю оцу къоман идеологи. Оцу къомо хьа а лаьцна, шеца леладахь, делахь суна эвхьаза лелар, там боцуш лелар, осал лелар ма эхь ду, со Нохь-пайхамарах хьаваьлла ма ву аьлла ойла хилчи, оцу вай кегийчу нехан ойла цӀена хир ю. Царна шайца цӀийца долу и гӀиллакх, оьздангалла мичара ду хуур ду. Иштта тӀе дара аса хьамлат. Дика ду. Кхин цхьа хӀума, и ша дерриге а истори гойтуш ю. И истори, цу тӀехь дерг дуьйцуш аьр вай яздархой бу, царах ву хьо. Яздархочо санна, хьан дукха а тептарш ду хьан арадолу, книжкаш ю хьан арадолу, и исторический темина лаьцна, вайнахский темина лаьцна. Оцу тӀедоьгӀна тахана нохчийн халкъ керлачу тӀе тӀедалар, этап, керлачу этап тӀедалар, и муха ду? Аьр вай нохчийн совет Ӏедал долчу хенахь, совет Ӏедала коммунистический идеологи кӀел дара. Юха и социальный этап чекхъяьлча, керла хан йолаелча, кхин ду, а хӀинца коммунистический идеологи яц, хӀинца паргӀат ду нах, паргӀат бу нах шайна луъург дийца. Амма шайна луъург дийцаро кхин а чолхе доккху и гӀуллакхаш. Делахь хӀета и гӀуллакх цхьана тӀегӀан тӀе нисдан дезаш ду-кх. Цуьнца яздархочо хӀун боху дӀахьо? Керлачу кепара и гӀуллакх нисдан. ТӀаккха идеологи дӀаяьллера. Тахана свобода слова олуш ду-кх, ша долу ма маьрша хилча, шен луъург ца дийцийта, бакъдолчунна тӀехь саца. Оцу тӀехь хӀун деш бу яздархо аьр вай хьо? Хьамзат, ахь чӀогӀа нийса хаттар дели. Оцу коммунистийн заманчохь чӀогӀа луьра делахь а, оцу идеологи хӀуманаш. А хӀинца санна дӀадаьржича, вседозволенность олу цунах. И яцара хӀета. И яцара, хӀинца пайда боцуш даьлла. ХӀинца ахь хӀуъу язъяхь а, муха язъяхь а, хьайн дагадеа денерш яздина хьо дӀавода, хьан киншка ахча делча хьуна арайоккху. Цул совнаха цхьа блогерш баьржина. Цара щекотить нервы олу гӀазкхаша, шаьш цхьа дукха тамашийна хӀуманаш дуьйцу а бохуш, бакъдерг доцург цара дуьйцуш хилча, цара и хӀунда дуьйцу, цхьа лайк яккха гӀерта-кх уьш. И лайкаш яьхча, соьмаш хилчух тера ду-кх царна дуй. Оцу хӀуманаш хӀума дукха осалчу даьккхина, пайда боцчу даьккхина. Тахана ца яздеш, ца дуьйцуш хӀумма а дац, адам цу дела ца теша. Бакълен гӀерташ волчех ца теша, цхьаннех ца теша адам, шена хьан гуш доцчух. И вон ду, и дика ма дац, Хьамзат. Дац. ТӀаккха цхьа тайпа цензура мел хӀуъа дийча а хила ма езара. ТӀаккха го хьуна. Стеган шен а хила еза оьзда стеган. ХӀаъ. Самоцензура олу цунах. Иза хила езара. Делахь хӀара эрна дуьйцуш дерш, тӀехдаьхна дуьйцуш дерш, осал дуьйцуш дерш, бакъдерш. Уьш муьлха ду те, хӀун ду аьлла, стага тахана ойла ян езаш хӀума ду-кх. Ойла а йина, хӀора дас а шен бер Ӏамо, шен бер кхето дезаш зама ю-кх и. А вайн го хьуна и телефонаш дӀа а елла, дӀахецна ду и бераш оцу чохь, Цара ла ца догӀуш, царна ца хезаш, цаьрга ца дуьйцуш хӀума а дац. Царна ца гуш хӀума а дац. Царна ца гуш хӀума а дац, цӀармат мел дерг а царна. Иштта галдаьлла ду, Хьамзат, хӀун де тӀаккха? Иштта Дала гуш ду-кх хӀара ша дерриге, хӀара цхьа мур бу-кх, Хьамзат, тӀехбаккха безаш. Соьга хаьттича ма, Хьамзат, оцу коммунистический заман чохь луьра хиллехь, и хӀума эхьаза ца даккхар, пайда боццуш ца даккхар дика хиллера. Вайшинна хенара болчу наха-м олу, и зама дика яра. Аса-м боху, и зама дика яра. ХӀунда сакъоналла яра оцу хенахь. Суна хаар кхано хир ду, кхара Ӏийно хир ду. Тахана суна ца хаьа, кхано хир ду, хаа суна, таханлерчу кхана мах совбер бу, цхьана хӀуманна хӀокху кехата цхьа бутт дац кхин совбер бу. Толуш дац эшар бай. Ну, и дуьйцур дац, вайша экономист вац. Хьамзат, тӀаьхьара. Вайнехан олуш ду-кх, хьалха воьдуш волу стаг тӀаьхьа хьажуш ваха веза олий. И бохург хӀун ду? Хьо цхьа хӀума дан, аьрру литературехь, кхечу Ӏилманехь цхьа хӀума дан волавелча, хьуна истори хаа еза, селханлера де хаа деза, хьо кханалера де муха ду, тидам бан, цуьнан хьо дангахь сан Ӏалашо йолуш велахь. Вай кегийрхошка, Ӏилман тӀе бирзина хуьлу уьш, спорт тӀе бирзина хуьлу уьш, кхечу декъехь хуьлу дакъалоцуш, иза чӀогӀа дика ду. Цаьрга доцца ала, хӀун ду Ӏилманчийн, яздархочун уьнан, Сад-Хьамзат? Кегийчу наха ас кийчаш тӀехь, масала, ала гӀертарг а, шаьш муьлш ду хаьа, шайн сий ма дайа, шайн дайн сий ма дайа, шайн истори йовза. ТӀаккха шайн къам мел сийлахь къам ду хаьа. ТӀаккха хьо гой хьуна ара а ваьлла, хьайн чуьра ара ваьлча, Россия кхаьчча, кхечу пачхьалкхе кхаьчча, массанхьа а дуьнен чохь даьржина ма ду вай. Ахь хьайца лелош йолу амал, ахь гойтуш долу гӀиллакх хьайн гӀиллакх дац, хьайн къоман гӀиллакх ду. ТӀаккха цундела дешахьара, кхетам алсам баккхахьара, вайна Дала беллачу кхетамца, вай муьлхха а Ӏилма Ӏамо бух бу вайн, вайна Дала белла кхетамца. ТӀаккха вайн къам чӀогӀа хӀума хьалоцуш къам ду. Дух кхиуш хӀума ду, къам ду. Вай гуттар а ваьш хесто бохуш дац, и вай юха ца теӀийта бохуш ду. ТӀаккха Ӏилманчаш юкъехь гой хьуна вайн муьлхха дакъа хӀокху дуьненан ахь хьалаьцча а, нохчийн кхиамаш ма бу. Нохчийн баккхий Ӏилманчаш бу, инженераш бу, спортсменаш бу, артисташ бу. ТӀаккха и хӀума дебаде, даржаде. И эр дара-кх ас вайн кегийчу нахе. Хьамзат, баркалла, Дела реза хуьлда. Массарна а хуьлда Дела реза. Гур ду вай доьхна.